Haleluya. Andishumayela kakhulu, haleluya. Ngoba ndisayenze kwi-night shift, so kwi-night shift ngolapha nje, haleluya. Lami andizolala namhlanje, haleluya. Kodwa ke phaa kuvesi 24 kulele gama lokugqibela lithi ukundikhumbula, haleluya. Kanti nalapha kuvesi 25 kulele gama liyi-one futhi lithi ukundikhumbula, haleluya. So apha ubhala uPawulos ngeli xesha ke ngoku, haleluya. And ubhala into abayifundisiweyo nguYesu Kristu, haleluya. Uba that's why esithi yaza yathi, that means ubhala izinto engadlulayo, haleluya. Ufuna abantu baqonde uba hey, uYesu Kristu wenze ngolu hlobo, haleluya. And noba ngoku sekume uPawulos, kodwa kufuneka yazi ukuba le nto uyithatha kubani? KuYesu Kristu, haleluya. But ke ngoku kunegama alithethayo phaa kuPawulos ekugqibeleni elithi ukundikhumbula, haleluya. So ndifuna unyathela nje kuloo ndawo, le ndawo yokhumbuleka, haleluya. Ngoba kuyenzeka into yoba abantu emhlabeni balibale, haleluya, bangakhumbuli, haleluya, amen. And umntu alibale nale ndawo asuka kuyo, haleluya, angabisayikhumbula kwayona, haleluya. Okanye ancedakala namhlanje ngomso alibale uba abencedakale ndawo, haleluya, ngenxa yoba ukukhumbula kwakhe kufile, haleluya, akukho, haleluya. So namhlanje ndizele nje into encinci, into enamandla, haleluya, eyokuthi masikhumbuleni, haleluya. Ngakaloku futhi ibabhele mini ethi ndikhumbule ivi lothando lokuqala, haleluya. Ema ndithi laa mdla owunayo kakasaqala ufumana uYesu, haleluya, laa mandla ubukade unawo, laa mdla, laa nkanuko, haleluya, yokomba ndiyatshisakala ingase kube ngecawe, haleluya. Funeka kubuye loo nto xa sewukwazi ukukhumbula, haleluya. Uqoba utele ubethile ingathi inkonzo ayidingene, haleluya, ngoba nokukhumbula amandla kaThixo, haleluya, okanye ukhumbula uthando lukaThixo, haleluya. Uyabona ke, uThixo akalithumeli ilizwi lakhe kanti afuni lizolungisa, haleluya. Ufuna into yoba noba ubulibele na, uyakwazi uzile, uzile, haleluya. Noba usowulibele into yoba uyakwazi uthandaza, uphinde uthandaza, haleluya. Ngoba umhlawumbi uyazazi bekale mna ndikwazi uzile for 5 hours, haleluya, but xa mihla namhlanje andisazili, haleluya. So uThixo ufuna uba uphinde ukwazi uthini? Ukhumbule, haleluya. Yabona uba ungazilibala izinto, ungabozilibala uba safelwa, haleluya. Ungabozilibala uba ukhona owahlanye phambili ngenxa yethu, haleluya. If wayibamba laa ndawo leyo, uyamkhumbuza kwayena uba ukhona umntana osakwaziyo osemhlabeni, haleluya. Uyazi kwenzeka into kuYobhi, haleluya. USathane ufuna uYobhi every day, haleluya, and akamfumani, haleluya. Emveni kokusathane womngqala, womkhangela le ezulwini, haleluya, wabuza uThixo kefika uSathane efika phi ezulwini, umgqalile na umkhonzi obani? UYobhi. Aleluya. Uyobi zamehleli izinto zonke ezimbi, kodwa wahlale ekhumbula njalo uba umhlengi wabutheni uyaphila. And kwiindawo enjani? Eziphezulu. Aleluya. Kwakuthi kuthe namhlanje ubhubhile umntana, akhumbule uThixo. Kuthe amasimo athile, akhumbule uThixo. Baba bayibhebheyile abantwana bakhe, akhumbule uThixo. Aleluya. Amjikele umfazi, akhumbule uThixo. Kuthi iinkomo zakhe zibethwe ngumbane, akhumbule uThixo. Aleluya. Ngoba into iBhayibhile, even noba abantwana bakhe bengalanga endlini nge-weekend, ubuya kwabo kusasa ubakhuphisa phantsi, athi masenzeni seyisiqhumiso, siqhumisele kubani? KuThixo, enze uba nixole la matyala enu, noba nenzeni bendingekho andinazi. Aleluya. Loba xa suYobhi ukhumbula bani? Ukhumbula uThixo. Aleluya. Nabo kuyithi iBhayibhile, wathi yena uYobhi ukuze aphinde aphile futhi abe nezinto zakhe zonke seziphindaphindekile, ithi wavele wakhumbula abantu bakowabo, wakhumbula abantu abagulayo, wakhumbula ubeka izandla, wakhumbula uthandazela abantu. UThixo wamkhumbula nam. Aleluya. Ithi ibhayibhile wavele wamkhumbula, waphindaphinda intsikelelo wayenazo. Aleluya. If benenkomo eziyi-20, wazenza zabayi-40. Aleluya. Ngoba uYobhi apho kuye akalibali ukumkhumbula. Apho kuye qomba kunoThixo ophilayo. Apho kuyeza uba kunoYesu onamandla. Ebona mhlawumbi funeka siyazi uba kunoYesu owahlatshwayo, kunegazi elaphalalayo, kunezono ezaxolelwa siye kazali. Aleluya. If uhleli nala nkumbulo, noba sewufuna uSathane, ngoba usenaqala nje engqondweni uba zongena kanjani. Haleluya. Amen. That ithi iBhayibhile xa umoya omdala ethe wakhutshwa emntwini. Amen. Uye uphume uyosentlango. Amen. Ukhangela umoya amasixhenxe ujonge uzophinda ubuye kanjani. Amen. Haleluya. Amen. Uthi xa ubuya uthi uzobuya endlini yawo. Amen. Xa ufike laa ndlu imdaka. Amen. Xa ufike laa ndlu iklini. Funeka afike laa ndlu i-occupied kunento engaphakathi kulaa ndlu. Laa ndlu ngumntu. Amen. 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 Xa afike loo ndawo sewubuye nomoya basixhenxe afike lugcwaliswe ziinkumbulo zobukhumbula bani uYesu. Uzofika laa moya ungakunandawo yokungena. Amen. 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 Ngoba ufike apha kuye kugcwele uba ndikhumbula uThixo. Haleluya. Amen. Ukhona omnye umfo owabacula ingoma wathi ndikhumbula iGetsemane. Amen. Haleluya. Amen. Wathi ndikhumbula iGetsemane. Haleluya. Amen. Funeka sikhumbule neGolgotha. Haleluya. Amen. Sikhumbule amanxeba. Haleluya. Amen. Sikhumbule imigqobho esesandleni. Haleluya. Amen. Siqonde uba yelihlobo lini nalo mntu onje. Haleluya. Amen. Siqale siqonde uba ithi iBhayibhile mos uYesu ngexesha ayoxoxa kwafumaniseka uba akanatyala. Waye kaPilato akanalo, waye kaHerode akanalo, waphinde wabuyela enkundleni zamatyala akanatyala. Kwade wathi makabefaka uzokeyilwa njengenzwano because kuyabona uba akanatyala. Amen. Kodwa ngokomthetho wamaJuda ke siye sinxa sifaka omnye sikhupha omnye. Amen. Kwakuthi isihange esinguBhanabhasi because sasaziwa sisihange esinamatyala aziwayo. Amen. Wafakwa yena. Amen. Kanti ukungena kaYesu kukhula kwabantu. Amen. Haleluya. Amen. Kanti amatyala kaBhanabhasi azobanjwa nguYesu, uBhanabhasi aphume ethaya. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba uYesu ebengezanga emhlabeni for ukuzela yena. Haleluya. Amen. Ebezokwenzela thina. Haleluya. Amen. Namhlanje ufuna simkhumbule. Haleluya. Amen. Mkhumbule lo mntu owayencedile ngenye imini. Amen. Haleluya. Amen. Nditsho umntu owawunikwe i-5 bob usoka ngayo eteksini mkhumbule. Amen. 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 Umntu aweke wakunika ibhatyi ngenye imini noba semosile ungaboze umgezele. Amen. Ungabuze umenzi into engene ngenxa wayetheni wayekuncedile. Amen. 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 Ungena imali ophangela awumsile nge-25 rand. Amen. Namhlanje yezi yena sekeligela akasenanto. Amen. Senza noba yintoni. Amen. Afuna umbozegeza wena. Amen. Ukhumbule laa mini. Amen. Ngoba uThixo ufuna abantu abazawukhumbula. Amen. Haleluya. Amen. Ukhumbula kulaa mzi ndisuka kuwo emakhaya ndiyasiya kunjani. Ukhumbula ntoni? Ikhaya lakho. Haleluya. Ngoba kunabantu xa bafike Kapa balibale ngamawabo. Amen. Alibale ngomzali owayekhule esokole esokela yena. Amen. Nxa imali zonke alibale ngabazali. Amen. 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 Omnye tata asesikolweni nxa sebuyile angangaze ndiyambetha entombini. Amen. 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 Ulibele uba ebezelwe phi emikhukhwini, wafundiswa ngumntu phi emikhukhwini, ayiphakameli imikhukhu. Amen. Funeka abantu bazokhumbula namhlanje. Amen. Akhumbule uba ndilapha nje ndandise enkonzweni ndigula ndabeka isandla ndaphila. Kwakunamhlanje abantu abayihoyanga loo nto. Amen. Ayibona njengento engento. Amen. Banqatyele le vesi endiyishumayela because abekho epasikeni. Amen. Haleluya. Amen. If ever ubukele kuFacebook, if ever ubukele kuYouTube, khumbula umenzi wakho. Amen. Khumbula umenzi owukukhuphayo ezweni laseyiphutha endlini yobukhoboka. Amen. Haleluya. Amen. Wathi xa ijongayo emaGalati, wathi hlalani mani apha enkululekweni ningabuye nibanjwe idyokhwe yobukhoboka. Umntu abanjwayo idyokhwe yobukhoboka akanayo inkumbulo. Amen. Haleluya. Amen. Ulibele uthathwe phi? Amen. Ulibele uba eyiphutha bebexulutywa. Amen. Ulibele uba uSathane bebacinezela. Amen. Ulibele uba utywala bumezi uba aboqoka belipheko phambi kwexesha. Amen. Udibane nento engakho ozelwe nayo, not oluke na ozelwe nayo, uboba ingaphezulu kunayo. Amen. Igugile. Amen. Gqitywa bugoloko. Amen. Gqitywa butywala. Amen. Kumane kuthiwa sebumnandini kanti kuyaziqotywa, kuyaqotywa. Amen. Qotywa amathambo. Ndandisokabona bebe begqithazela. Izijoyinti ziyaphela. Usathane ubambambile. Kanti if ungakhumbula ngubani umdali wezulu nomhlaba. Amen. Ukhumbule loo nto yodwa. Amen. Uzohamba nawo uThixo uzobe phakade. Amen. Ukhumbule ngubani owayenceda abazali bakho. Haleluya. Amen. Kudala balapho Ndikhona imithandazo yabo. Ukhumbule loo nto. Ndakhula ekhaya kukhonjwa. Amen. Haleluya. Amen. Inibambile uTimothy uhamba noPawulos hambe eshumayela yonke le mihla. Haleluya. Xa kuqonda uPawulos uba ngomso ndoshumayela emfuleni. Amen. And ndizamshiya apha uTimothy. Amen. Wathi Timothy, Timothy, Timothy nyana wam, ndiyacela, ndiyacela. Amen. Into soyinikiwe ungayilahli. Amen. Haleluya. Ufuna into yoba noba akasahambi naye endleleni kodwa into awayemnike yona ayikhumbule, ndinikiwe. Nathi sinikwe ingubo yamandla, sinikwe amazwi omlomo othetha, sinikwe intliziyo yokukholwa, sinikwe iinyawo zohamba zombini, sinikwe imisebenzi, sineendawo zokuhlala, sinerufu phezu kweentloko zethu. Masimkhumbule umnikazi. Amen. Haleluya. Amen. Abanye abantu bengagulanga uve kuthiwa belele basebhubhile. Amen. Usimkhumbule osinikaza ubomi imihla yonke. Amen. Ngoba ezinye izinto ungazinyanga emzimbeni wakho, kodwa uxako kukunyanga umphefumlo. Kanti likhona igqirha lomphefumlo, ukhona umnyango womphefumlo, ukhona umxelengi womphefumlo, ukhona umgcini nomlondolozi wantoni womphefumlo. Asikhumbuleni yena. Amen. Niphila nje ngenxa yakhe. Amen. Uthi ndinobomi nje ngenxa yakhe. Amen. So xa sukube uhamba endleleni ngenzelo ndikhumbula bani? UThixo. Amen. Xa sukube usenza umthendeleko yenze ndikhumbula bani? UThixo. Xa sukube uhlabela ucula uhlamba izitya kwakho yenze ndikhumbula bani? UThixo. Xa sikuguqa uthandaza pha kwakho yenze ndikhumbula bani? UThixo. Xa sikuyisela iwayini yomthendeleko yenze ndikhumbula bani? UThixo. Ngoba lithi ilizwi namhlanje yenzeni le nto, niyenzeleni ukundikhumbula. Amen. Haleluya. Amen. Abantu abayenzayo bayengayenzeli ukukhumbula uThixo bona njengoba uthi uYesu qhekezelanani nantsi gasiselisenanani bona bangakhumbuliyo umntu ngamnye fumane ibhotile yakhe ngoba apha akanankumbulo. Amen. Haleluya. Amen. Iwayini noma ungagcwali kangakanani emhlabeni, iwayini eqala phi? EBhayibhileni. AmaXhosa awayazi wena aziqombothi wodwa iwayini awayazi yekuba seyingawo ngoku aziqoba ngantoni? Ngewayini. Kungenxa yoba awayazanga amaXhosa intoba famisela iwayini ngenxa yenkumbulo, bayisela iwayini ngenxa yoba ifunxile. Amen. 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 Haleluya.